Stammatina na costa rivutata. Li cani si mangiano lu munno, le papere sbalene fucendo. Mmiezzo alla piazza in cima a nu diniello, guigna nu purciello marturiato. Si sentono le grame tuorno tuorno e l'aria fice 'nda lu vicinato. Mare Maria, tutta 'nnuvolata, s'affaccia alla purtedda sbraitando. Statevi zitto tutte quante, accussì che scitate guardare maridio che no. Che succede? Addummanna zio Antonio cu na suglia a mano e na pettola da fora. E è venuto lo sano porcello, musicheia si mena da lontano e trempa pasta dinto a una matrella sciusciando ogni mosca che s'accoglie. La gente arrota attorno allo tiniello, ride contenta e si rinfresca la ricia che trasa tutta dentro rossa. Nu criaturo cu nu muorso in mano vuole spicciare che succede. Allusca guatto guatto e vede senzola rossa e acora cu filo. Rusinella sbalanca la finestra cu na nocca 'nfronte e tutta allicchettata. La zia l'afferra pe na trezza e le cummoglia l'uocchie pe lo scuorno. Cumpà Nicola comme a nu chirurgo s'accide l'anema attuorno a lu purciello. Nun trova cchiù la chiega de la via, mmisca male parole e cose di Dio. Zi Chiluccia a naso assettato, a San Francisco chiama a voce alzata, fa arrivà lu puorco alla vernata, se no s'hanna mangià solo 'mpannata. Zi Peppe cu na sega appesa, esce da fore e alza l'uocchie in cielo. Vede lu tiempo, se cula la capa e 'nanze surdo e torna a faticà. Arriva Lucietta penta penta cu na quartara e nu sunalo 'nnante, se cotala scennenno pe la via e tonna tonna e pare na patata. Zi Antonio cu la suglia a mano, la tozzola da dinto alla vetrina, le manna nu vaso cu le ddeta, se scorda che adda dice benedica. Lu purciello si mette campuriato 'mbroscina a zi Nicola 'nda la lota, si sfrocchiola da mmiezzo a tanta mano, abbia, fuce e face n'ammuino. Scanta Lucietta penta penta, cara la quartara appena entra, s'arritira cu la spara a mano 'mposta e cu na brutta cera. Zi Antonio cu la suglia all'aria, face tre vote li scongiuri, doi vote dice benedica, ma quella face corna cu li dete. Fuce lu purciello pe la via, 'ngarra 'nnanze a zi Mena che s'abbia cu nu tumpagno 'ncapo di 31 pe la nora ch'adda parturì. Nu criaturo s'appizzeca a nu palo, acchiuvenuto e muorto de paura, chiama la mamma, l'attana, la zia, lu sentene fino a la jumara. Gianfilippo ca c'affila lu rasulo, chiama lu guardie li carabinieri, si face venì li pampanizzi c'ha 'ntaccato lu naso a lu cielo. Rusinella, tutta allicchettata e pronta già da mo pe jì a la scola, s'azzanca lu culletto 'mbusumato e dice che fino a che more nun mangia cchiù zazicchia e ciola. Maria s'affaccia alla purtedda 'mbistialuta e cu la scopa a mano, cu zi Nicola sulu si la piglia c'ha scunzato lu suonno a quera figlia. Zi Chiluccia da cimma nu tusello fuce, face cruce a mano e mancina, Gianfilippo si 'nchiura lu salono pe nun 'ntaccà lu naso a lu ciato. Zi Peppo sempe 'nnanze surdo, esce da fore cu la sega appesa, guarda lu cielo, nu passero ca vola e dice cu lu chianto all'uocchie, Viato a te ca vuole, qua nun succede mai nu fatto nuovo.